Ech sinn de Claude, ech hunn 29 Joer, Leutnant bei der Lëtzebuerger Arméi an aktuell säit zwee Joer fäerdeg ausgebilte Pilot hei um A400M. Also no mengem Secondaires-Diplom wollt ech eppes maachen, wat mam technesche Volet vu Fligeren ze dinn hat. Dat war wierklech ee grousse Krittär. An awer och wat eppes maachen, wat am Fong ka mengem Land hëllefen an och anere Länner hëllefen, wéi zum Beispill während humanitär Missiounen. An ech mengen, datt de Beruff vum Lëtzebuerger Pilot déi zwee Volete wierklech gutt kombinéiert. A bis elo sinn ech wierklech nach ëmmer motivéiert, fir dëse Beruff ze maachen. An et mécht mer och wierklech Spaass. An ech mengen, meng Kollegen, Déi géifen och genau dat selwecht soen. Also wéi ech ugefaangen hunn, du war de Parcours am Fong relativ kloer. Et gouf just ee Parcours, do huet ee missen d'École royale militaire maachen. Dat ass am Fong d'Basisformatioun vun all Lëtzebuerger Offizéier. An der Zäit waren dat nach 5 Joer, mëttlerweil sinn et 4 Joer. An duerno kënnt am Fong de ganze Volet Piloteformatioun derbäi. Dat sinn also am Ganzen 3 Joer. Ee Joer dovunner ass zu Beauvechain um Marchetti geweecht, mee dat wäert elo och an der nächster Zäit warscheinlech änneren. Duerno ee Joer laang Formatioun spezifesch Multi-Engine zu Avord a Frankräich an duerno ee Joer laang Formatioun fir Type spezifesch hei um A400 e fäerdege Pilot ze sinn. Mëttlerweil kann een awer och am Zivillen een normale Master gemeet hunn, deen engem am Fong Accès op dës Carrière gëtt. Dat heescht, d'Arméi huet sech och weiderentwéckelt, ass elo méi flexibel, fir kënnen Pilot bei der Lëtzebuerger Arméi ze ginn. Dat ass am Fong ee vun deenen Haaptpunkte bei eis, den Alldag. Dat gëtt et am Fong net, well all Dag ass anescht wéi den Dag, dee mer virdrun haten. Entweder hu mer eis eis Standardmissiounen, déi mer fléien, oder mir hunn och Deeg, wou mer, mir nennen dat hei de Ground Job, aner Deeg hu mer militäresch Aktivitéiten, wéi zum Beispill schéisse goen oder och sportlech Aktivitéiten. Dat heescht, et ass wierklech ee gudde Mix tëscht eisem Haaptberuff, wat de Pilot ass, eisem Niewenjob, wat administrativ Aarbecht ass, an eben och dem Job vum Militär a vum Offzéier. An ech fannen, hei hu mer do wierklech ee gudde Mélange vun all dëse Punkten. Am beschten ass natierlech, wa mer fléien. Dofir hu mer eis engagéiert als Pilot an do ass, dat ass och am Fong eis Haaptmotivatioun, fir kënnen dës wonnerbar Maschinn an och fir mat deene Leit, déi ganz professionell sinn, kënnen zesummen ze schaffen. Wat elo awer och net net näischt ass, soen ech mol, ass eis eis Niewenjobben an och all eis Qualifikatiounen, déi mer mussen och ënnerhalen. Dat dat freet zimlech vill Effort an Disziplin. Mee wéi gesot, eis, eisen Entourage, eis Leit, mat deene mer zesumme schaffen, déi motivéieren eis all Dag op Neits, fir dësen Job ze maachen a fir all Dag am Fong mat engem Laachen um Gesiicht heihinner ze kommen. D'Arméi huet mer wierklech vill bruecht, virun allem nei Leit kennegeléiert. Ech hu sou vill nei Leit an deene leschte Joer kennegeléiert an och all Dag während eise Missioune léieren ech nei Leit kennen a vun all méiglechen Hannergrënn. Dat ass wierklech ee vun den Haaptpunkten. Duerno natierlech och Kompetenzen. Pilot ze ginn ass en haarde Wee an d'Arméi huet mer et erméiglecht fir dat ze maachen. An net nëmme Pilot, mee och vill aner Kompetenze wéi zum Beispill Schéissen oder spezifesch militäresch Kompetenzen, déi ech hei konnt léieren.